Tu t'es remis au Rubik's Cube? Bah, je m'entraîne pour la soirée Rubik's Cube, tu sais. Ah mais non, t'as pas compris là. Bon ok, je t'explique. Alors, première étape, tu t'habilles avec plusieurs couleurs du Rubik's Cube. Bleu, jaune, rouge, vert, orange, blanc. Deuxième étape, tu échanges tes vêtements au cours de la soirée jusqu'à devenir monochrome. Et à chaque monochromie, un cadeau. Tu comprends pas? C'est pourtant simple. Regarde ce tableau. C'est pourtant clair. Bon, je vais te montrer des exemples. J'ai gagné un boule cadeau. Là, c'est gagné. Et voilà ton cadeau.